Ok, nos ta invita entre, Sharifa Yanga. Bon bini Sharifa Yanga den nos programa The Great Awakening. Felizmente, bon siman Glenn y pa tur, tur, tur bo seguidornan. Masha, masha danki pa e invitacion. Pa nos ta un placer di tin bo den e programa aki, pa asina conhuntamente nos por bay comparti cu tur esnan cu ta mira y esnan cu lo bay mira. Pasobra e e entrevista aki lo keda riba e pagina aki. Bo experiencia, bo journey, anto bo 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 historia di di ken ta Sharifa Yanga. Mi no tin masha conocemento di Sharifa, ma ma siña conoce ma ma conoce Sharifa Recientemente, manera bo a bisa siman pasá, anto nos a combersa, anto m'a gusta locual cu m'a experiencia den nos combersacion y tambe locual cu m'a mira riba social media. Es un tiki cu mi por a mira, mi ta un hende mi ta mi ta mi ta mira y mi ta wak tambe, anto mi ta observa. Anto m'a gusta locual cu m'a mira. Ami ainda mi kier a bay combersa cu bo, Sharifa, nos ta bay combersa masha espontaneo mes. Mi kier pa e programa ta masha espontaneo, anto mi ta bay duna bo e plataforma pa abo combersa. Pasobra bo ta, m'a nota cu bo ta un hende mescos cu mi, bo ta gusta combersa, bo tin asina tanto cos pa bisa. Pero awe ainda nos ta bay concentra riba bo spiritual journey. Por ehempel, un dje cosnan cu mi ke, laga nos ban cuminsa fe na cuminsamento. Laga nos ban cuminsa for di bo niñez. Ken ta Sharifa Yanga for di su niñez bin ariba? Laga nos ban cuminsa eynan. Wow, ok Glenn, bo papia, bo papia hopi cos. Take your time. Take my time. Bon, Yes. no, pasobra berdad, bon, yong nos no ta mas, Glenn. Mi ta besi 47 aña. Glenn, e ko yong ei Den e mundu aki nan no ta konsiderá mi asina yòn mas. Ami sí, ami sí. As long mi spirit ta yòn, why not? Ok. Pero inderdat mi ta un storyteller, mi ta gusta konta historia, anto vooral mi eksperensianan den bida, pasobra ta esei nan a shape and form mi, anto nan a guia mi te ku e persona ku mi ta awendia. Anto no tin nada mas bunita ku mi a realisá ku ta konektá ku otro ser humano ku no ta Konta eksperensia, pasobra pibia bèrgwensa, tabú, tur e kosnan a kondishoná nos pa tene tur nos kosnan paden den kas, bo no ta konta tur hende. Anto en kambio mi a bin realisá ku ta juist kontando bo eksperensianan ta vulnerabel, ta bo mes, anto papia bo bèrdat, pasobra awe shona mi ta papia mi bèrdat, mi bèrdat no mester ta tur hende su bèrdat, it's mine. Exactamente. Ta konektá hende, anto e frekuensia di bos di honestidat ku nos ta usa na momento ku nos ta konta nos historianan ta hasi algu, ta resoná, anto e ta hasi algu ku e persona ku ta e otro banda sintá. Dus esei mi a disidí konsientemente kuater aña pasá pa kuminsá hasi, anke bo a hasi mi un pregunta bunita for di mi niñez, mi ta kere mi mayornan, especialmente mi mama. Sí, mi ta, m'a hasi e pregunta pasobra den nos conversacion na telefon, bo a menciona algun cos durante di bo niñez y bo di bo mayornan masha bunita, anto esey ta un dje cu nan cu lo mi ke graag pa bo mishi cune. Bo sa Glenn, bo dis pa bo sa ku ora mi papia, mi ta papia from the heart, anto hopi bia mi ta papia kosnan mi no ta keda kòrda, dus abo lo tin ku bisa mi e kos ku ta mi tin asina tantu tin bia kos di papia, pero mi ta mi mi sa ku vooral mi mama ku ta esun ku a shape i form mi in the best in the best way di su abilidatnan ku e mes tabata tin toendertijd, e tabata sa ku mi lo tabata bai tin un propósito. Pasobra su desishonnan ku el a tuma, por ehèmpel, el a kasa hopi yòn, si mi no ta ekiboká ku dieshete aña, pues si dieshete aña el a kasa, sali Kòrsou bai biba Boneiru, un pais ku e no tin ningun konosí, el a Bo mama mes a bini di unda? Mi mama a nase na Kòrsou, pero mi mama ta yu di portugues, di tata portugues, pero mama indjan. Esei ta parti di mi mama. Anto parti di mi tata tambe, ya, nos ta yama nan europeo, hulandes, mi opa ta ta, pero despues mi a bin realisá ku e ta desendiente di Skandinavia. Anto ku nos tin hopi Viking roots. Anto mi oma tambe ayabananan tambe ta Indjan, origen Indjan di Boneiru. Anto, pues sí, mi mama sali na estado di mi hopi hoben, no no sabiendo y no tabata tin e educacion corecto ni di amor, kico e ta significa, kico ke men di relacion di pareha. Y mi ta kere toentertijd tambe tampoco educacion sexual. So, things happen. Pero mi mama ta un persona, mi ta kere i nan ama hereda di dje. Nan ta yama nos den mundu ki koppig, pero mas i mas ami ta bisa nos ta Na ingles nan ta bisa stubborn. Stubborn. Nos mester mas hende asina den mundu aki, stubborn. Pero, pero bo sa Glenn, narmate ku mi a krese, it's not stubbornness, ta lokual ta e palabra ku nos ta usa riba e mundu aki pa deskribí un persona ku ta asina konektá ku su mes, ku ta skucha su mes di paden i ta disidí di hasi lokual e ta skucha i e ta mira. Exactamente. You don't go with the crowd. Sí, sí. Bo ta follow the crowd. You don't follow the crowd. Follow the multitud. No, anto mi mama hasi esei, te hasta ku na momento di duna lus, mi ta kere mi mester a nase na Boneiru, pero e si tabata sa e propósito ku mi ser, mi energia, mi being mester a nase na Kòrsou. Anto den su stubbornness, el a drenta un avion bin Kòrsou bin haña mi. Dus here I, here I am, here I am. Mi, mi oudersnan a divorsiá for di tempu mi ta tin seis aña. Anto ora mi ta wak bo título, mi ta tin un niñez bunita. Mi no por kòrda nada, nan a hasi nan bèst ku nunka mi nos no a wak pleitu, diskushon, desunion. Ami no a mira yunde kuné. Niun. Pero pa ami mi promé radical awakening tabata e momento ku mi mama a drenta un avion. Anto e tabata manera simplemente m'a sera wowo, habri wowo, anto mi bida a kuminsá na Kòrsou. Ku shete aña. Dus that that's the beginning of everything. Dus nasé na Kòrsou, bai bèk Boneiru mi promé seis añanan. Despues di divorcio di mi oudersnan, bini bek Kòrsou. Semper biba akinan, studia akinan, traha akinanan. Pa ami mi tin un konekshon hopi spesial ku e isla aki, anto ku tur hende ku ta desendiente, komo ta bisa, nos kultura, nos hendenan lokal. Juist. Anto de paso nos tin ku bisa ku bo a ba bo tin bo mes negoshi akinan tambe kaminda bo ta empleá mas hende tambe. Un kos mas nota tambe di bo ku den un entrevista ku bo ta tin ku bo hendenan ku bo ta traha ku bo òf bo hendenan ku ta rondó di bo nan nan ta hopi loyal na bo. Anto esei mas un kos masha bunito foral ora bo pasa den lokual bo pasa kuater aña pasá dise ki nos ta bin riba dje. Dus esei ta un kos mas importante pa bo rondoná bo ku hendenan ku bon energia i ku bo por stèns riba nan vooral den momentunan ku mas bo tin mester di nan. Sí, pues a Glenn, mi tin ku bisa ku mi ta tin e suerte, pero no sta yama e suerte, pero mi ta kere ku mi a krea esei pa mi mes. Mi a wòrdu eduká ku hopi rèspèt, pero rèspèt na Dios, foral e Kreador, rèspèt na universo, foral rèspèt na nos naturalesa. E ta nos, mi por bisa e tabata un shamanic upbringing, shamaniko ku praktikamente indjannan a konservá, es desir ku tur loke nos mester ta aki fonan, ta p'esei Dios a buta bo riba e universo aki, anto bo mester respetá esei, anto mas aun aseptá tur ser humano pa e ser ku nan ta. Very good, very good. Esei ta algu ku un mindset ku mi tin ku bisa ku mi ta hopi gradesido, anto ku mi mama vooral pasando den tur loke e mester a pasa na un edat yong di divorsio, a sufri di depreshon, m'a wak mi mama pasa den esei, pero mi a wak mi mama sali for di dje riba su mes. Ke men, kuminsando ku yudansa di dòkter, pero despues chinana mi a kuminsá wak kon e ta praktiká mindfulness, por ehèmpel yoga, lesa hopi. Anto di. E mende for di einan bo a kuminsá mira òf eksperensiá òf wòrdu eduká riba bo journey pa komienso di bo journey spiritual. Sí, tabata karo bon, biniendo tambe di famia portugues, catolicismo, it was a must. Tabata big time, big time. Yes, it's a must. Como hoben, si bo no bai misa, no kere mes ke siman ei bo ta sali. No, no tin, no tin nada pa bo. Ai, i mi ta haña catolicismo, religion, pa ami personalmente, tabata un bunita base, un bon base. Pero mi ta un hende curioso for di yong, anto dor cu mi, mi ser tabata diferente, Mi kier a konosé mas, mas. Anto danki Dios mi mama nunka no a restringí mi na esei, sino el a enkurashá mi. No solamente enkurashá mi pa lesa hopi, sino keda buska bèrdat, lokual ta bo bèrdat. Anto ami no por kòrda strafnan ku no ta, por ehèmpel, si mi a hasi algu robes, e ta pone bo bai meditá derover. Dus bai reflekshoná. Ki bo a sinti, ki bo a Ke men di pa drenta den kontakto ku bo intuishon òf kiko bo ta sinti tabata un normal pa mi for di yòn. Hopi desishonnan ku mi a tuma no tabata solamente basá riba su eksperiensia, pasobra e ta bisa wak, ami ta pensa asina aki, pasó m'a pasa den tal. Pero ki abo ta sinti? Anto bo sa ora un mama bisa bo e kos ei, bo ta hala dos tres stap patras keda wak, anto esei ke mende bo tin e you are allowed even to make mistakes. Sí. And that's beautiful. Ku bo no Anto tin ku e gaña nada. Ki e ki ta un bo ta kos gaña? e ta un kos ku bo no ta haña, bo no ta ten tipo di historianan ki hopi. Pasobra di kultura, nos tu kultura kaminda manera nan ta bisa na ingles mucha mester keda ketu anto no papia nada. Pero den bo kaso bo a bo mama a duna bo e space pa bo deskubri bo mes. Anto den mi programa mi a bisa un kos interesante Siman pasá mes, m'a bisa, mi mama tabata esun ku ta tin nos, pasobra mi mama a 12 yu den matrimonio, pero mi mama ta tei pa nos. Nos ta tin 10 ruman na kas, anto dos a bai keda serka bo mes tanta ku wela. Pero ami tabata yu di sinku, pero nunka m'a sinti ku mi mama a restringí mi. El a duna mi espasio pasobra el a mira ku mi tabata un hopi, un mucha fe chikitu ku mi tabata ta kurioso. Anto mi ta mi ta kontentu te asta dia djawe ku mi mama a duna mi e space ei. Anto ta mesun kos ku lokual bo ta bisa ku bo mama a duna bo bo espasio i siña bo kon pa bo nabegá dor di bo pensamentu komo mucha pa bo hasi el pa bo deskubrí e hende ku bo a deskubrí ku bo ta awe. Masha bunita. Sí, bo sa, anto ora mi bisa mi bira wak patras, mi ta hopi loke nos ta yama well-rounded, komo hende muhé, mi mama su so, mayoria di mi famianan eigenlijk Imágen di hende hòmber, práktikamente maya nan serka mi tio, pasobra mi tata a skohe, mi ta kere pa e tambe por verwerk su doló di divorsio pa alehá for di nos. Sí. Pero bo sa, nunka mi mama no a papia malu di dje, nunka e no a papia malu di nada. Mi ta kere dor di su eksperensia e tópiko di seksualidat na un edat hopi yòn tabata asina habrí den nos kas ku nos ta komprondé kiko e ta. Actually mi kas semper ta ta, nos ta yama e buurtcentrum, so mi kas semper ta ta yen p'e nan tende mi mama su historianan. Mi mama ta un tiki manera mi, pero e no ta gusta ta den spotlight, pero el a eduká ami sí pa e spotlight. E ta e ta hopi straño loke e a mira toentertijd. Nos Pa mi, pa mi na bo ehempelnan, no tin gender roles den nos upbringing. Esaki ta pende homber, esaki ta pende muhé. E ta mas bien bo sa mester por hasi tur kos, bo por mester komprondé tur kos. Mi por limpia kurá, mi por fèrf, mi por kiko, sino mi tionan ta siña mi. M'a siña na edat yòn. Ora mi konta mi yunan mes, m'a siña, m'a bai lès di kose. Les di kuarta, muzik tabata parti di nos famia, frekuensia di muzik, tur hende tin ku kue un instrument, bo tin ku bo tin ku mishi ku un instrument, kantamentu, baile, baile for di mi kuater aña, balèt, jazz, ami gusta baila, ma bai les di siña pinta, arte, dor ku mi ta ta hopi ketu, anto mi kier a ekspresá tur e kosnan ku mi ta skucha i mira den arte. Pues mi mama ta ta buska formanan pa mi por siña komprondé mi mente, mi ser, dor di konektá ku tur kos ku ta ifonan. Mi por kòrda kiko mas mi a hasi? Mi a bai lès, ami ta un dama ku por hasi make-up, mi por make-up mi mes. Mi a bai lès di uña, mi a bai lès di kabei, pasobra e ta bisa bo no tin ku Krese depende di un otro. Bo tin ku siña take care di bo mes. Anto mi ta kere and so we go on te ku mi 14 aña, 15 aña ku el a ripará ku ora mi a kuminsá bai skol di mas grandi, mi ta kere mai un cultuur shock einan. Anto mi mi ta mi ta ta un mucha hopi ketu. Hopi ketu, mi ta observa so. Anto, mi no por ku un ku Ki bo ta, ki bo ta referí ku bo haña un cultuurshock? Bo sa ku ora bo ta kresiendo bo ta den bo omgeving, mi omgeving ta ta mi famia, mi amistatnan, Esei ta duna bo seguridat. Korekto. Anto bo ta lanta ku un mentalidat, liber pa pensa, liber pa papia, liber pa hasi, liber pa ta, religion, spiritualidat, es desir, papia di Tur tur kos. lokual ta permití. Ya. Mi mama a siña mi for di yòn ku tin hende ku desabilidat, pero nan ta keda hende, tin siegu, tin mankaron, bo no ta keda wak, bo ta ke. Es desir, Pa Beautiful. hasi, sí, pa laga bo komprondé ku tin mas tipo di persona anto ku nan tambe ta ser humano. Um, mi, rato rato mi ta para, no, paso, Sí. ora ku bo papia sierto kosnan ku ta importante pa nos parkeer riba nan ta masha bo mes pa nos hasi esei. Um, e kos ku bo ta pa kabi bisa ta masha importante Pa motibu ku nos ta biba den un mundu òf un kultura kaminda nos ta menospresiá sierto gruponan, anto ta importante pa nos mayornan ku ta skucha por tende kon un un persona asina aki ta bisa kiko su mama a siñ'el, pasobra esaki ta e konan ku nos tin ku hasi, siña nos yunan ku tur hende ta hende, ya. Anto un bia mi a duna un training Caminda den e training mi ta siña enenan nunca no stop di stima, nunca no stop di kere, nunca no stop di yuda, nunca no nunca no stop. A pesar cu bo wordo desapunta via di hende, stop di kere den hende. Anto nos a siña net contrali. Hopi bia nos a siña nos yunan net contrali. Si un hende haci bo daño, no confia niun hende. No confia ni un of no No confia ni atende un ku mi homber. mas. No, Sí. no, no, bo tin ku keda confia pasobra ta tur hende, den tur hende tin bondat. Ya, den Mi, tur hende tin sí. bondat. Mi ta kere ba Dus, papia un kos hopi, hopi sabio. Nos kultura a siña nos limited mindset. E no yes, a siña nos empatia. Anto, ami mi upbringing exactamente. juist a siña mi empatia. Anto mi mama ta ta semper Bo tin ku purba komprondé p'e, Sharifa. Anto e ora e práktikanan a kuminsá. Anto mi ta mi ta gusta puntra. Ami tur hende mi gusta puntra, pero mi ta ke puntra kon. Anto tin e dicho ta bisa hinka bo mes den su sapatu. No? Juist, juist. Esei. Ser serka mi no ta ta hinka bo mes den su sapatu. Serka mi ta Purba hinka bo mes den su kurpa, den su mente. It's another thing. Pasobra konsientemente ami ta bai habri mi fieldnan and I wanna feel you, I wanna see you. Anto na momento ku bo disidí ku bo ke hasi esei, e porta di e posibilidat pa bo logra esei ta habri pa bo. Very Esei important ta pa mi komprende sigur. esei. Sí, esei ta, esei ta sigur. Dus ora ku mi a yega, mi ta kòrda mi a bai eerste mavo, mi a bai Triniteit. I nanan ainda, kòrda bon ta bo promé aña, bo sa, bo ta puber, everything, pero dje nana nan a saka mi dor di mi bon puntonan for di einan manda mi havo, ku atrobe ta, mi a bai Radulphus. Ku atrobe bo ta bai dal den otro tipo di mucha, otro tipo di hende. Sí. Anto, Mi por kòrda promé di skol, promé kos ku mi ta mak mi ta bullying tegenover un un mucha hòmber ku ta gay, ku ta apart. Sí. I couldn't, anto mi no por, mi ta defensora di tur hende ku foral ku no por den mi ta papia pa nan, pero mi no por a komprondé. Sí. Mi no por a komprondé òf mi no por komprondé ku asina mi a yega nan ta wak mi uiterlijk, anto e ta ta manera, ai, abo ta e mucha muhernan bunita, bo tin ku sinta ku nos. Anto Sí. e ta manera. Bo ta taña ku ne hopi na skol. Sí, dus bo sa ku bo mester tin un corner, bo mester Sí. tin un grupo, anto I Bo am ta free. pertenesé na tal. I am free, I'm a free being. Pues si bo papia ku un hende ku a bai skol ku mi, nan ta bai bisa bo Sharifa ta ta hopi ketu, Sharifa ta ta atendé ku tur hende, e ta su mes. Mi no por a wòrdu dirigí dor di ningun grupo, mi ta brua tur hende, pasobra mi ta para un ora ku grupo mucha hòmber, un ora ku esaki, un ora ku e gay, ai mi ta ta para kaminda mi ke, nan pone asina. Pero Si mi tin ku bisa ku apesar ku bo ta wòrdu eduká pa no laga kosnan di afó drenta, e influensia ei for ta hopi grandi. Ke mi onzekerheid tambe a kuminsá drenta den mi na un edat di dieskuater aña. So ami semper semper tabata delegá. Ke mi di mi no ta kòrda nunka ku mi ta mi tin mas peso òf zo. Anto e postuur di tur e muchanan antiano Sí. Ta mas voluptuosa, e muchanan tur ta develop, anto ami no. Anto e kos ei, e ora ei mi di ku mi mama, what's wrong with me? Mi, mi mama ta purba splika bo DNA, kon bo ta. Anto e di ku mi, ok Sharifa, ta e momento pa bo bai deskubrí algu otro ku ta un grupo ku bo ta haña hendenan manera bo. Enanan mi a drenta mundu di beyesa, not zozeer pa kompetí pa ta mas bunita, sino mas bien pa mi a haña muchanan delegá manera mi. Ja, Anto pa bo ja. traha riba bo self confidence. Dus mi Exactamente. mama si mi ma bira modelo, mi ta ta kompetí den tur kompetensia, anto e na ta hari pasobra ami no ta bai kompetensia pa gana, sino pa konosé hende, anto mi ta super blij asta tin bia ora mi no gana. Pero Figura bo. pasobra mi ta mas contento cu tur e amistadnan cu mi a ser reconoci cune, mi tin amistadnan dje tempo y te awor aki, anto e experiencia cada bes kico tur mi ta siña como hende muhe, mas sigur mi ta ta bira mi di mi mes, mi ke me ama traha cu icononan di e tempu ei. Ami ta tin un leuke jeugd i banda di modelo m'a kuminsá sirbi den horeca for di mi diesinku aña. Pasobra na nos kas ta wòrdu eduká ku serving ta the highest act of kindness and love. Hopi bunita. For di mi diesinku aña mi ta den horeca, mi a traha na e famoso Olé Olé, mi tabata traha na Landhuis Brievengat. Den ki den ki aña bo a traha na Olé Olé? E laga nos bon bereken awor aki, ta kuantu aña? Mi ta tin diesinku aña, 47 aña, ta kuantu aña pasá? 30 nei. Temporada di Fito, Zeno, temporada ku ta tin jazz resien, no, hopi aña pasá. Hopi aña pasá. Mi ke men basta resien ku Fito a tum'é. 30 y pico aña pasá. Sí, so ora m'a drenta, Zeno tabata tin ei, Zeno Serkens. Ok, ok. Ku ta un den pioneersnan den horeca. Dus I learn, I learn from the best. Sí, sí, sí. Sirbi mi ta gusta. Masha, masha, ora tur mucha yon ta sali weekend, ami ta traha. Ami gusta. Pero esei ta importante pa bo tin mayornan ku ta guia bo. Pa, e kos ku mi ta haña bonito di bo mama ta, bo mama tabata guia bo pero e tabata duna bo space. Space pa bo siña pa bo mes and that's very important. Hopi bia nos ta guia nos yunan pero nos ta overprotect nan anto esei ta pone ku hopi bia muchanan no ta haña nan mes. Mi ta kere, si, mas mas space bo duna pero bo splika, mi mama ta splika hopi por ehèmpel, Diesinku aña den un bar, it's not easy. No, dus, no, e, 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 e no ta e normal. No. Vooral, vooral pa yu mooi. Pero, ki mi mama ta ta hasi? Mi mama den kuminsamentu, kòrda bon promé ku mi a bai, mi ke bai tra, el a splika mi, e di ku mi, bo tin sierto reglanan. Bo ta zòrg nunka bo ta sigaria na bo boka, Anto bo ta bai traha pero wak pa abo no purba alcohol. E prome bia cu mi wak bo cuminsa consumi alcohol na un edad mucho yong. E di ku mi bo dia lo yega. Bo ta bini kas. Anto e tabata bai tur djabièrnè e ta sinta wak òf e tambe ta hende di hopi hende e ta bisa nan wak mi yu muhé pa mi. Anto e idea pa mi sin ku mi tabata sa pa mi kuminsá traha tabata ta pa mi kuminsá konektá ku hende. Customer service, un hende ta drenta kisas un tiki down anto ami ta hi Glen kon ta kon ta ku bo ki bo ta bebe meskos ku di siman pasá aki We can have a chat, anto mi ta scucha, mi ta analisa. Pa mi ta ta importante mi clientenan drenta, anto e experiencia, vooral ora nan bai bek cas, ta inolvidabel cu nan ke bin bek. Esei ta mi goal semper den customer service, and I serve from the heart, it's not for the money, the money was good, But from the heart. Anto, ya, asina m'a keda. Modelo, traha, chica Polar, chica Heineken, chica BMW, whatever nan pidi mi ku mi por ta den kontakto ku hende, ta bende, ta papia, ta skucha, ami ta manda yes, yes, yes. Pero mi mester a kumpli ku reglanan di kas, ke men di si por ehempel landhuisbrieven gaat dado momento e orarionan ta ta muchu laat, dus mi mama di no Sharifa, bo ta yegando kas muchu laat, pa muchu muhé, no. Pero no restriction, sino mas bien hopi splikashon. Anto den e splikashonnan bo ta haña lógika. Bo ta haña logic. E apesar, wak, apesar ku bo mama a pasa den su kosnan na un edat yòn, e ta sa tòg di handle ku su yunan muchu mas mihó. Basá riba su eksperensia. Sí, basá riba su eksperensia. Pasobra hopi bia, hopi bia ora ku mayornan ku a pasa den momentonan difísil, yòn asina, hopi bia nan ta esnan ku ta overprotect nan yunan. Pero bo mama tabata ta tòg basta madurá pa komprondé ku e tin ku duna bo tòg bo space, pero huntu ku splikashonnan ku ta yuda yuda bo kos. Pasobra esei ta lokual, bo sa un kos mas siña no, mas siña den den liderazgo tambe, den liderazgo tambe mas siña kos aki, pasobra mi ta kòrda mi tabata trapa un hende, anto e hende aki tabata ta dis bisa mi asi, bo tin ku hasi rararararap, anto e ta bisa mi hasié. E no tabata para riba mi. Anto mi a bin deskubrí den liderazgo bo tin ku duna un hende space pa e por develop mas mihó den e trabou. No para riba dje, pasobra ora bo para riba dje bo ta strob'é. Anto e hende mester kai lanta pa e komprondé e lokual ke tin ku hasi pa e hasiel muchu mas mihó. Anto esei ta lokual ku bo mama hasi. Exactly, pero bo sa Glenn, mi a lubida di bisa ku despues di mi mama su incident di depressie, pa mi ta hopi normal den mi famia mi tabata mira psicologo for di un edat yong. Dus e no ta nada mal lanta ku psicologo den mi kas bani mi ta bishita, ta splika, e no tabata nada abnormal pa mi, anto nos atrobe nos society ta bisa si bo ta bai psicologo bo ta loko. Hende loko bo ta. Ami juist psychology a siña mi ta hendenan mas bei ta yega serka nan. Yes. Anto met de jaren kere mi, mi ta kere tur e formashon aki m'a logra haña mi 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 passion. Claro ta tin kosnan ma ku e rumbonan robes diferente na skol. Mi bisa asina, pasobra bo ta yòn, bo ta yòn pero Ora bo tin un vlam den bo, no, e kos ei ta keda bin den bo soño, e ta keda bin den bo pèt, e ta keda bin tur kaminda, anto bida a prepará mi di bèrdat pa e persona ku mi ta awe. Sí, tur lokual ku bo pasa den dje a prepará bo pa bo yega na e persona ku bo ta. Awor lokual lokual ku mi ke pa nos ban focus riba dje ta bo experiencia spiritual. Te cu awe bo ta bo tin practica di esey anto cu bo ta yuda hendenan pa nan por descubri e parti, anto e parti ey tambe cu a yuda bo den locual cu a pasa cu bo cuater aña pasa. Bo sa Glenn, ora mi tende un hende manera bo papia asina e ta e ta un journey ke a pasa bo, mi sa cu tin hende cu ta manera diripiente nan ta bisa nan a descubri Dios. Of Sí. nan a convertí. Of m'a mira e luz. Sí. I've heard it all. Aha. Ki, ki ta e diferencia di mi? I knew. Mi tabata sa from the beginning. Mi no a Yes. descubrí nada. Mi a simplemente explorá e universo, e mundu aki, Aha. sabiendo loke mi sa. Um, Foi tempran. For di tempran. Den nos conversacion, den nos conversacion ba bisami ku for di bo 8 aña bo ta tin un bo ta tin experiencia nan, dan nos bisa mystical spiritual. Sí, ma shopi mes. For di mi 8 aña bini arriba, pero e tempo ei sí e tabata bisa na bo E kon aki papia nan den nos so paso e hende na efo no ta bai comprende bo anto ta berdad. Si, den tempo. Pero awo, lo cual mi ke pa bo pa bo trece dilanti ta kiko tabata ta bo experiencia, e experiencia nan ei? E Glenn, nan ta, dor ku nan ta parti di mi bida, nan ta masha hopi mes. It's like No, lo que, es una, es una gubinamente, es una gubinamente. Sí, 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 no, wak. Pasobra e programa aki ta netamente un programa pa, pa, ma Sí, crea pasobra programa mi no aki. ke pa, pa, pa concientisa hendenan ku it does exist. Juist. Um, You understand? Pasobra atrobe, ami nunca no ta tin nomber pa nada, pasobra mi hendenan no ke duna nomber na e kos, simplemente ta you are. Esina Sí, bo ta, Sharifa. sí, sí. Um, conectando na Haciendo practicanan, claro bo tin reza, pero bo tin meditacion. Exactamente. Pero nunca mi no a haya di mi hendenan rondó di mi explicacion precies tur e conan cu bo ta sinti of mira of scucha, nomber. It's just part of being human. Bo ta comprende? Anto, tur e conan cu mi ta ta pasa den cu mi mayor of cualke hende cercan di mi tabata experiencia cu mi ora mi bisa pero mi I I listen whispers I I hear anto mi tin mas hende den mi famia mesun cos pa nos ta normal. Sí, sí. Um, si nos tin cu papia di mai e solucion den mi soño, soño pa nos no ta soño, soño ta mensahe. Dus ta konan, Exactamente. ta konan ku si bo ta haña kos aki for di yòn, e no por ta ku, ey, m'a mira lus, ma no, simplemente bo ta kanando bo bida, anto narmate kosnan ta pasa, bo ta bira mas konsiente di ya loke bo ta. Juist. Bo ta birando konsiente. Ke men di mi ta ta asina konsiente pasobra mi sa bo mi awakening nan, mi por kòrda nan pasobra mi ta un hende hopi spontan di hende ku konosé mi, mi ta flap kos, ke men mi ta papia pasobra pa ami ta heel normal. Dus si na trabou por ehèmpel un kos bin serka mi, anto mi koe bo te un banda, hende ta keda wak mi, si pero bo tin un deadline, anto ami ta ta papia asina aki. Si mi sa pero algo te algo ta bai sali lag'é para un rato. Sí, sí. Sí pero Sharif e preshon. No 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 mi ta sinti ami semper ta bisa e koki mi ta sinti e koki tin ku djis warda un rato pasobra nos ta bibando den nos ta biba den un mundu hansha tur hende tin hansha. Sí, exactamente. Anto ami ta ta juist omgekeerd. Mi tin ku tuma mi tempu, analisá, skucha ki mi ta sinti, e koki ta e right move. Anto semper tin ku ta pasa, anto nan a kuminsá na trabou, bo ta manera bruha. Dis nan no, no usa e palabra, it's not mi ta manera bruha, mi ta skucha, ta men mi ta sinti. Anto mas i mas bo krese. Sí, kua bo hendenan mester komprendé. Nos mester gewoon konsiente ku Una bes No, bo conoce wak. bo soul, you listen. Wak, tin hende no ta comprende, p'esei mi ke pa nan comprende. Wanneer mi duna bo, no lubida locual bo ta sigui bis'e. Dis un ehempel, no? Um, mi ta un persona cu nunca no ta drenta paniek ni drenta hansha, mi gusta. Mi ta para ketu, observa i hasi pregunta. Ya? Anto laat nos bisa, ora un kos pasa kaminda tin masha kaos, mi ta para ketu, mi no ta kuri bai den e kos, mi ta para ketu, analisa, hasi pregunta pa mi wak kiko mi tin ku hasi. Anto hopi bia tin hende ta puntra di komo ta asina, mi ta bisa pasobra ami ta analisá e kos promé. Anto esei mi ta, esei ta lokual ku mi ta tende di bo. Bo ta bo ta bo ta sinti ku ey mi tin ku deal ku e kos aki di un forma di paden, no eksterno, no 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 di pafó. Bo No, komprendé? anto tur tur mi amistatnan nan ta hari mi paso si tur e ta bai links anto nan ta laga nos wak ki Sharifa ta bisa anto mi ta Sí, manera nan sa di bo kaba. No, mi amistadnan, esei ta e kos, ta hendenan ku t'ei ku mi di semper, anto along the way m'a sigui haña mas. Ami, ami no tin miedu di papia mi bèrdat. Ami tur hende mi por agree to disagree, nos por diskutí sano, mi sa e poder di palabra. Anto atrobe mi ta papia kon aki awe, pero ta kosnan ku mi sa di semper, pero mi no ta sa ègt e nifikashon ta mas grandi bo bira, bo ta komprondé. P'esei ami ta tin konnan, por ehèmpel, mi no por komprondé den un reunion di trabou ku nos no por diskutí sano òf duna bo pensamentu, anto mi ta wak loke ta pasa ta tambe, Glenn, mi por lesa hende. It's like, mi ta den un reunion tur e ta ja knik, anto mi ta mane, pero bo tin ku e bisa, it's like I can hear you. Papia. Anto yo no ta papia nada, tur e ta bira wak Sharifa, Sharifa semper ta bisa loke ta pensa, anto ora nan sali for tur e ta papia, anto e kos ei ta ta konfundi mi komo ser humano. Mi ta asina spontan ku den mi relashonnan tambe mi ta asina. Kòrda bon, ami tambe komo hende mi tin eksperensianan ku mi a pasa ku a shape mi. Mi ta ta wak relashonnan di un forma, narmata mi a krese, mi a keda studia relashon pasobra el a fasina mi for di yòn, relashon. Hende ta fasina mi, gewoon e ser hende, mi ta kere dor ku mi tin e abilidat ku ora universo, Dios permiti mi wak e hende ei, pero truly connect to their soul, mi ta wak ku nan tin hopi mas di bisa di lokual nan ta sakando di nan boka. I I can go to there, I can go there. Mi amiganan tambe antes ta bisa, Laki net, tur loke bo papia ta pasa of Ba bisa no e koko a pasa. Anto mi ta manera, ok, ok, dus bo ta kuminsá analisá kiko ta pasando mi, di dikon mi ta mira e konaki, mi mi ta mira un amiga ta sali na estado promé ku el a sali na estado. Mi ta manera, ey bo sa kuma soña. Ta men di for di yòn tur e ta bin hasi tuma konseho, bin puntra, pasobra mi forma di analisá e kosnan ta different. Mi no gusta problema. Mi mi ta kere den pordoná. Mi ta kere den kada ken ta manera e ta, nan no por yuda. Atrobe, ta empátiko. I mi ta kere e ora ei loke mi a kultivá ta mi aura, mi fieldnan di energia, mas i mas kresiendo kosnan ta bin. Anto ora mi bisa kosnan ta bin ku ami tambe ta kuminsá papia hendenan mi ta kere si bo tin hende ta vòlg ku konosé mi, mi ta un persona dia mas al estado. Ami ta un hende konektá ku mi kurpa. Si mi yega dòkter ta pasobra mi sa ki mi tin kaba. Mi no sa bai dòkter, pero dòkter pa ami ta e método tanten mi ta Is mi doló tanten mi ta buska e orígen ku a okashoná e enfermedat. Ok. Òf pa konfirmá. Hopi bia, hopi bia mi no ta bai tras di un diagnóstiko, pasobra mi no ta un number. Mi no ta un number. E ta un indikashon unda nos ta bai buska. Mi tin dòkter holístiko, dòkter Cruz, por ehèmpel. For di yòn. Mi konosé hendenan den mundu atrobe medisinal natural for di yòn. Dina Veres for di yòn. Ama lanta den mi famia tambe si bo tin doló di kabes, ok drenta kurá bai ku e tal yerba. Bo tin kaintura, an hasi tal kos, hunta zeti koko. Bo tin kiko, es desir everything is out there. Pero bo ta bira grandi, tin kona bo tin ku bai dòkter, anto mi por kòrda hopi kla dia mi a sali na estado, anto mi ta bai trabou, anto mi ta bisa mi koleganan, so ami mi koló ta hopi kla, anto tata di mi yunan tambe e tin un tentje, e ta Sürnam pero tentje hopi kla, anto mi ta bisa mi koleganan, mi a soña ku mi promé yu, e yu ki ta bai ta un kuli, asina. Nan ta rimi. Sharifa ta kita fòrnu bo tin, ta kima bo ta kima e mucha. Anto wak, ami inosente, dor ku mi soñonan, mi sa ku ta mensahenan, mi ta manera, no, ma ma mir'é kaba. Ta kos ku bo a eksperensiá fe chikitu, e meni ora bo bo mir'é awor aki bo sa. No ta kos ku bo ta bai figure out, pasobra bo a eksperensiá e kos ei kaba. Korekto. Kebèn ta un ko pa mi, soño ta kaminda ku meskos tur hende ta bisa, buta bo preokupashonnan den man di Dios den orashon. Pa ami, soño, mi sa ki ta pasa ku mi spirit, ta algu ku m'a wòrdu siñá. Bo spirit ta sali, bo kurpa ta rèst, anto abo ta bai den otro dimenshon, anto hopi bia den other dimension bo tin otro familiesnan, bo por bai buska Tur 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 solushon den other dimension, download the information anto bin kuné den bo realidat. ku bo body ta den. It's like, Well, awor it, it's science, it's normal. Sí, well, lo cual bo ta bisa ta completamente verdad, pero tin hopi hende no ta comprende pasobra nan no ta na e lugar pa comprende ainda. P'esei, the great awakening. Bo comprende? P'esei ta importante pa nos tin tipo di conversacionnan asina aki. Pasobra e e posibilidadnan pa nos ta asina amplio, asina unlim sin limite ku nos no ta imaginá nos mes. P'esei ta importante pa nos tin tipo di kombersashon asina aki. Sí, anto atrobe ami ta respetá tur religion, mi ta respetá tur koló, tur hende. Ami ta gewoon papia vanuit my heart. Sí, bo eksperensia. Mi eksperensia. Dus ami ta un hende ku, por ehèmpel, Mi tin un, mi tin konosí, pa ami sèks, e manera ku mi mama a splika mi, anto kon ami mes tabata tin informashonnan di mi mes ku mi ta ta sa ku mi no sa di kon mi sa, ta un akto asina sagrado ke men pa ami relashonnan, mi relashonnan semper ta ta langdurig, mi ta duna mi mes tempu pa heal, pasobra mi sa ku una bes mi konektá ke hende, mi por a download informashon, e ta ta manera mi ta manera un computer. Juist. Anto mi ta manera, pero why, why, why? Mi ta cuminsa hasta mi por sinti, mi por tin telepatia cu e hende, I can see him better, mi ta wak cosnan prome cu nan pasa, anto mi ta papia nan, hopi bia a tilda mi di loco cu mi ta wak spiritu, pero despues tur e spiritunan a aparece. It's weird, it's very weird pa un hende cu ta biba N'e mundu ki keriendo ku nan ta simplemente e kurpa, anto ku nan por gaña, ku nan por traishoná simple asina fásil. Nos ta pensa ku nos por get away ku kos asina fásil. Den mi mundu e no ta asina, honestidat ta konta. Dus ami tur hende mi mi por mi por scan mi mes di paden. Tur hende por. Esei ta un un di e kos un di e kos mas importante ku mi a tende den un entrevista di bo ku a ku a yuda Laat nos bisa, bo sanashon di un malesa úniko ku bo a haña, bo a haña bo den kuater aña pasá. I esei ta un dje ku nan ku mi ke pa bo papia riba dje, bo eksperensia. E parti ku bo bisa, bo por scan bo kurpa di paden. Ta posibel? Yes. Sí, sí. Mi soul, kòrda bon, Nos tin ku komprondé ku nos ta un kurpa ku ta e vessel, mi ta splika hende esaki ta e outo, e vehíkulo, pero den e vehíkulo bo tin bo spirit, your soul, and bo soul dependé kon bo kultivé ta bo spirit. Spirit e nan ta konfundié pero ta kon bubbly bo ta, kon kontentu bo ta, your spirit, bo sa? Sí. Bo spirit eigenlijk ta transmití energia den e field di universo aki ku bo ta biba den, ku bo a nase, bo birthright ta ku bo tin derechi di logra tur kos. Pero kon bo ta kultivá bo mes di paden. Ripití esei otro bes. Bo birthright. Ta ku bo tin derechi. Derechi. Sí. Ku énfasis. Bo tin derechi, ta bo birthright di tin derechi riba tur kos. Nos ta sernan sin límite. Loke ta duna nos límite ta ora e órgano ku ta bo brain, bo kuminsá program'é ku límite, ku ku kosnan djafó. Dus bo a lubidá bo kor, ken bo ta, pa ki Dios a manda bo na mundu. Pa mi bisa bo, Glenn, laga nos pan speed e up, mi por scan, mi por astral project, mi ta comprende mensahe y tin mensahe cu mi no ta comprende pasobra no ta su tempo ainda. I can hear whispers, I can see, I can feel. So, it's not only the five senses cu nos a siña, there are more. Pero pa bo haña e more, you need to practice, bo tin cu clean. Hopi hende no ta comprende ora mi ta keda bisa nan, bo tin cu limpia bo mes di paden, bo chakra mester ta clean, bo mester cultiva, bo tin cu cultiva bondad, honestidad, amor. Paso hende ta keda hende, pero tur locual cu nan haci bo no mester tin un impacto riba bo. Hopi bia ta un les. Ki les abo a siña anto laga e hende pa loke e ta, pero komo nos ta bini di un upbringing di attachment, bo ta di mi, manera bo di, ora si bo un kono papia kuné, no, it's Un ta not like lokual that. ku, un ta lokual ku nasi ku bo ta kon bo ta prosesá lokual ku nasi ku bo. Ke mende Korekto, tabata ku ta tabata siña ku enteramente bo otro mes. manera. Sí. Eksaktamente, ta enteramente otro, ora un hende gaña no, mi ta bisa mi yunan tambe, dushinan, bo no ta gaña ami, bo ta gañando bo mes, paso actually. Mi sa kaba ku bo ta gañando, pero mi ta laga bo den bo warda na e momento ei, pasobra bo ta bin komprondé e lès, bo ta bin pega. Gañamentu ta un kos ku bida a siña mi hende ta pega. Nan ta pega. Honestamente. Pues pa bo komprondé ku un mucha for di su shete aña bin ariba bibando asina aki ku ta mi normal, ta e úniko kos ku mi ta ta hasi ta no papia tur kos, wak bon ku ken bo ta papia, pasobra no ta tur hende ta komprondé bo. Mi a navegá mi bida, anto mi ta bisa tur hende, ami a krea mi bida de forma ke ta. Tur mi lèsnan, tur mi failuresnan ku a bira triunfo despues, ami a kre'é. Anto tin biaha mi tin un hende, ora mi ta sinta ku mi team, ku mi ta, por ehèmpel, mi mi kompania yama One Care. Dies aña pasá e nòmber ei a bin den mi soño. Tur hende ta puntra mi, pero ke ta nifiká? Pero kiko? Pero kiko? Karbon, mi ta kuminsá un kompania keriendo ta e direkshon ki mi tin bai. Pero Dios, universo ta keda bisa mi met de jaren, no, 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 Sharifa, nos tin ku bai aya. And I go with the flow of change. Mi no ta un hende ku ta attach mi mes, ku ta asina aki, asina aki, asina aki. No, I listen. Paso, karbon, ta depende kon mi ta vibrando, mas informashon ta keda drenta. Mi ta vibrando higher, mas oportunidat ta keda drenta. Anto tin bia mi ta tin ku fail pa mi komprondé pa mi lanta bèk. Dus one care ke men di un kaminda, one, un kaminda ora bo yega and I care for everything pasobra mi tin hopi connection, mi ta mi ta eduká den sierto kosnan. Anto asina mi a keda sertifiká mi mes tambe Glenn ku p'esei ora hende bisa ki bo ta hasi Mi ta mane, mi ta yuda hende unlearn to relearn. Anto dor di mi experiencianan pa nan sa cu there's more. There's more than what you know. Het gaat zo erg. Anto ora mi haña contacto bek cu mi tata, mi tata tambe tin su practicesnan, e tambe ta spiritual, pero mi no ta ta sa. Dus mi tin e koki di tur dos banda. Si mi tin un hende ta drumi tin bia banda di mi, it's weird, pero El a pasa mi ku mi ta sali drenta den e hende, anto mi por wak su soño, anto tin bia mi ta wak your deepest fears, your darkest things, anto e e ta duna miedu tin bia, pero dor ku ami ta papia semper hendenan bani mi sa ku Sharifa por ha, e e e por pasa. It can happen. It ta happen when it needs to happen. Anto mi ta kere loke a pasa mi kuater aña pasá tabata un momento den mi bida ku mi a deskonektá di mi mes. Ma literally, ma literally deskonektá di mi mes. Mi tin ta sufri di endometriosis for di yonge jaren, kual despues ami den e mundu spiritual mi a bin komprondé endometriosis vooral serka hende muhé tur esnan ku ta wak tin hopi di aber ku Nos ta heredá sierto kosnan di nos ansestrosnan ku ta tur loke tin di aber ku emoshon, anto e ta bin para den bo organonan vital di abo komo hende muhé, anto bo ta kuminsá krea verklevingennan ke men di mi a biba ku doló hopi ai. Glenn, bo ta ei? So mi ta wak bo mas. Nè mi di, nè mi di, bo ta ei? Mi t'ei. Anto, esaki tambe mi por duna mi dor ku for di yòn, for di na momento ku mai mi promé menstruatie, mi tabata in so much pain, I mean, ku dòkternan no por saka afó. Mi mama ta ta manera, pero Sherifa, bo no por keda salta skol kada be ku bo menstruer, pasobra ta bai ta parti di bo bida. Anto mi a bai usa e akto di meditashon di Ratu ratu desconecta mi curpa for mi soul for di mi curpa pa mi por manage the pain. E tabata un mechanisme cu mi a crea. So tin bia mi ta, anto ta pesey mi por ta ta ketu tin bia. Tin bia mi ta den klas, but I'm not attached to my body. Mi ta scuchando y mirando tur cos, pero mi no ta Bo ta den mi. presente, pero bo no ta attached na bo kurpa. Pasobra una bes bo soul attach, bo ta kuminsá sinti tur kos. E e kurpa, ora bo spiritu ta aden, te ora bo ta sinti. Si un spirit no ta sinti, mi ta kere ta p'esei nos tur ker a bin na mundu, pasobra nos ker a bin eksperensiá tur loke ta feelings. Mi ke kome un ice cream anto disfrutá, mi ke sinti kita amor, mi ke sinti kita pain. Si bo komprondé dikon bo a para eerste rij, eerste bank pa bisa mi ke bin mundu, pakiko bo ta rabia ora bo ta pasando den pruebanan di bida pa bo gradua e universidat aki, the universe, universidat di bida? Why? Ami no ta komprondé. E kontesta yama amnesia. Bèrdat, pasobra nos ta nase ku amnesia. Una bes bo parsa e portal di bo mama su vagina òf bo a sali via di un keizersnee, anto bo hala bo promé rosea ku ta bo prana, ku ta promé life force, pasobra si bo no hala e rosea ei, bo órganonan no ta kuminsá traha. Life begins. Anto nan ta manera wipe out tur bo memory. Pero bo tarea como ser humano, anto ta pesey mi ta bisa, I Scucha knew bon, things. scucha bon, Shonan, scucha bon. Bo tarea como ser humano den e mundo aki ta? Remember who you are. To That's the remember. key. Remember. Anto bo ta bin pre-programmed. Bo ta bini cu un proposito, pero nan ta wipe off tur cos, anto nan ta bisa bo, Bai gradua skol. Drenta skol bo bai gradua. Anto ora bo kuminsá ami, dor ku ami ta tin memorianan ku no ta di e lifetime aki for di yong, dus tin bia mi ta ta brua mi mes den dimension. So, dikon mi sa e koki anto mi tin tal edat? Hopi hende ta bisa, Sherifa, pa bo edat bo ta muchu madurá. Pero awendia mi por komprondé kiko e ke men, pero e añanan shete shete ei, Bo no ta who komprondé. knew? It's not, e ta manera kon mi ta ta kòrda sierto kosnan ku mi a bin kuné, anto mi ta kere dor di mi práktikanan inkonsiente ku mi tabata hasi, I could remember. Pa ami a kaba, abli? E, no, e punto ta, atrobe ta bai riba bo mama. Bo mama a hasi un kos ku tabata sumamente importante. For chikí, for di da mucha, El a duna bo espasio i el a yuda bo kana e kaminda pa bo keda kòrda. Pasobra nos a bini e mundu aki sabiendo, pero nos a wòrdu, nos a wòrdu kondishoná pa kere ku nos no sa. Den mundu di shamanismo nan ta bisa nos ta mane, nos ta un rasa animal, di un humano, bo ta wòrdu domestiká. Anto ta bèrdat. Bo dal un mucha hopi bia, bo ta siñande si hasi un korobes e ta ya sla. Seka mi no ta tin esei. Bo hasi fout, bo hasi fout, chupa bo pruim. It's always like that. Chupa bo pruim, siña bo les, anto ki bo a siña? Anto koe mi ta ya grei di mi mama, ok, ki bo a siña? Komo ta bai hasié? E ta different, bo sa. Anto i nana bo ta krea un band tambe. Claro cu tin conan bo no ta conta bo mayor, tin otro tanta, tin pero semper mi ta tin vangnetnan safe rondó di mi cu mi por bay. Ami no a sinti mi como hoben pega, anto wak cada ken tin nan escoho. Bo tin bo caminda, anto esey tambe un cos cu mi ta ta semper, biba den presente pero sabi cu cada un stap cu bo dal ta bay determina bo futuro. Juist. Anto einanan lantando den e cultura aki mi a tende hopi di bruheria, bruho, you hear, anto mi ta mane con un hende por paga un cen pa haci malo con otro, uno. Con un hende por paga un cen pa un hende djis haci loke nos tur ta suppose di por, lesa bo propio field di energia, sa n'e momento ey Den ki dimenshon bo ta, pasobra ta bo mindset, bo way of thinking ta determiná unda bo ta kanando bai. Bo ta pag'é un sèn pa e bisa bo un ko ku abo ta bai hasi bo realidat, anto e ta laga bo pensa tambe ku bo lo por kambia bo realidat. I really don't get it. Sí, sí, make I, I sense. don't, e no, pa ami e no ta make any sense, pasobra Sí. atrobe den mi bida hopi hende a bisa mi, Sharifa bo no por. Anto mi ta manera, komo ke men? Si mi a soñ'é mi por. Mi tin ku just find a way. Sí, sí, sí. Nos ta hendenan kondishoná, domestiká pa ta limitá, pa ta esklabo di otro sernan ku no ta ser di Dios, ku no ta ser di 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 the creator. Pasobra el a krea bo perfekto ku tur e toolsnan. Anto si mi por duna un, sí? P'esei nos tin ku Wake up. Up. Sí. Bo tin ku wake up. Tin momentonan ku bo ta reborn. Mi ta kòrda un ex di mi. Anto bo sa, Glenn, mi tin manera nan ta papia. E di ku mi ki el a hasi mi hopi daño. M'a permitié. Sí. Anto, ora ku m'a bisa bo sa, bo ser, bo being ta asina aki. Mi no ta kere ku bo ta konsiente ki bo ta hasiendo. Anyway, bo no ta konsiente. So tur hende por kambia, si nan ke. M'a studia esei. Anto ora e di ku mi un bia, ki mi tin ku hasi pa mi ta bek ku bo? Mi di ku ne, bo tin ku muri nase di nobo. Pero la tum'é asina letterlijk. Letterlijk, letterlijk. And I'm like, this is what I mean. Bo no Awe tin mi. ser ku por komprendé mi. Reborn, you can do that whenever you want. Sí. Kill Awe, the ego, kill the old you, anto start fresh. awe mi ainda mi kasá ta bisa mi di dos hende ku ta stima otro, pero nan no ta por biba, ta manera kos ku nan no por biba ku otro. Digo ne, wak, e punto ta esaki. Boluntat propio ta lokual ku ta determiná ku dos hende por biba ku otro. No importá kuantu nan stima otro. Ya, si nan ta bisa nan ta stima otro pero nan no por biba ku otro, ta nifiká nan tin problema ku nan manera ku nan ta manehá nan boluntat propio. Tur kos ta posibel. Tur Tur kos. kos ta posibel, pero ta boluntat propio ta determiná ku posibilidat ta un realidat. Mi tambe ta kere eso, mi ta mira esei tambe den mi práktika tur ora, tur ora. Pero, ok, laga nos wak una, nos ta keda pa nos no pèrdè draad, aha. Bo eksperensia di kuater aña pasá. Sí, mi ta kere esei ta ta Mi ta tin varios, mi ta tin hopi awakening moments, mi por kòrda nan, 33 aña sigur, 33 bai ku e 34, shete, anto asina mi ta keda krese paso ta momentonan ku mi a deskubrí un gift. Sí. Pa mi ta ta awakening, ora mi deskubrí un gift nobo. Wow, I can do this. Sí, sí, Wow, sí. I can. Pero bo, bo tin ku biba konsiente i no laga stress dominá. Ok, m'a biba ku endometriosis hopi aña, pero despues di a haña mi dos yunan, het wordt alleen maar erger. Anto mi ta Sí. kòrda, ami tur hende si mi ta bo pashènt, pasobra mi ta konfia bo. Mi tin ku konfia bo, m'a feel bo komo dòkter, anto you can handle me, pasobra bo ta skucha mi. Juist. Mi a haña un heftige bloeding, un menstruatie ku no kier a stòp, pero mi ta tin hopi stress den. Mi bida ta ta stressful, relashon malu, everything, everything was all over the place. Anto e konei hende no ta komprondé ta reflehá den bo kurpa, den disease. Kiko ku bo tin ta bo a kre'é. Sí, sí, Abo sí, a sí. wek e op, dus bo tin ku bai bèk. Bon, dus mi tabata bezig ta manage esei, pero e bloeding a bin zo heftig ku e no ker a para. Anto maña mi seka mi dòkter, mi ginekoloog, anto e redi ku mi, Sharifa mi tin ku behandel bo ku prikpil, ke men duna bo hormoon. Glenn, mi ta un hende mi ta kome hopi gezond, mi tin un gezonde lifestyle. Anto mi di kuné hormoon, e di si, ta prikpil ku nos ta pasa den muhénan, mi ke men mi sa kiko prikpil ta, Pero mi di kuné na mi pensa un ratu, e di Sharifa bo sanger ta bahando, bo ta birando anémica, bo por bai leu anytime, e koi ta peligroso, nos tin ku par'é. Yeah. Mi m'a desconnect for di mi mes i mi a permití e akto aki tuma lugá. Ke men ami a permití pa wòrdu di prik. Yeah. Ora el a prik mi, mi di, okay, it's gonna be done. Dos dia despues mi ta bèl'e, mi ta bloed ainda. E di, e e, ta ke a pasa? Bin tumu mas. Sharifa ta bai. Figura bo. Ma tumu mas. Dos dia ta pasa, mi ta bluta Mesun ainda. kos. Bai kumpra un paki pel, bebe dos riba dje pa dia. Ey Glenn, m'a guli e promé dosnan. E siguiente dia mi tin e paki pel den mi man, anto e ora mi spirit a lanta. M'a yama e dòkter, mi di kuné, Nos ta fout bezig. E di, Como ke men? Mi di kuné, Tin un kos ku no ta bon. Mi ta bai stop e e procedure aki awor aki. Algu ta bisa mi ku mi no por splika ainda ku ami ku bo ta fout bezig. Pasobra wak ta un desishon di dos hende. Yu e no por obliga mi hasi nada. Sharifa Younger ta bisa un dòkter sientífiko ku algu Ta pasa ku ami ni abo no ta bon bezig. Sí, bo ta comprende mi style di papia, ke men di, waar slaat het op neer? Sí, Bo ki mi, sí, ki, sí. kon mi tin ku bai splika? Ey, m'a soña, m'a tende. Ah, Ja, ja, ja. hende, hende no ta comprende. Sí. Mi ta sera telefon, Mi ta bai beach, mi di nan mi bai beach, ami ta usa beach pa cleansing, Relax, pa sí. clear, pa connect. Ja. A bai ku mi amiganan bai un celebracion, e anochi mi a bira malu. Ok. Finesse, finesse, muchu hormoon pa mi curpa, mi no ta sa ki ta handa, mi ta kòrda mi ta promé bia den mi bida mi haña un doló di kabes, mi ta bisa pero mi no sa haña doló di kabes, dus mi ta yama dòkter na warda, Ok. I mi ta splika nan, nan di ku mi bo tin migrène. Migrène. Nunka bo bida baña migrène? Mi di ku nan, disi mi ta bisa dòkter na telefòn, dòkter hamas i nunka maya migrène. No, pero e por pasa bo edat, laga un hende bai kumpra tal i tal remedi, bo bebe, drumi. Mi di ku nan, anto ki ta pasa si e no pasa? No, bo ta bolbe yama. Ok, m'a yama mi amiga, bis'é bai tuma e kop pa mi, Sharifa bebe, anto mi ta keda wak oloshi, keda wak, keda scan mi kurpa. Sin ku mi ta konsiente ki ta pasando mi, m'a kuminsá message mi dòkter di kas ku ta un di mi mihó amiganan. Sí. Mi di kuné, Dòkter tal i tal, mi no sa kansa bo. Pasobra e sa tambe. E ta bisa, Sharifa, ora bo yega ta pasobra bo sa ki bo tin. E di, Ta bo ta e dòkter, so ta bo ta yega bisa mi ki bo tin, E ta kua bisa bo remedi. asina? Ai sí, so e ta mi amiga fo'i skol tambe. Dus e sa mi Ok, style. ok, ok. Mi, anto mi ta papia kuné, mi ta splik'é ki ta pasando mi, mi di kuné, ai pero keda trankil, mi por want'é, pasobra mi tin un hende mi pijngehalte ta hopi haltu. Ya, Dor ya. ku mi por detach. Sí. Dus hende, dòkter mi ta bisa, e no ta komprondé un muchu muhé flaku chikí manera mi por soportá tantu Soportá así. tantu dolor, sí. Dio, si nos a krusifiká Hesus, nos tur por soportá e dolor ei tambe, Ya. shonnan. Mi amiga ta bel mi shete ora i meinta. E di ku mi, Sharifa, bo no ta bon. Mi di kuné, No, ta doló i kabes so mi tin. E di ku mi, Mi ta skuchando bo voice, bo lenga ta pisá. Kiko bo ta sinti? Mi di kuné, Mi ta misselijk, mi brasa ta straño. E ta puntra mi, Bo por kore bini kantor òf mi laga un hende bin buska bo? Mi di, Ai no, mi por kore yu. Awor m'a lanta para, e brasa rèks no ke move. Mi tin gana di saka ku tur e konei. Ai, m'a bai ku mi linkerhand, ora m'a drenta, e ta keda wak mi, e di, Sharifa, mi ta bai yama un neuroloog awor aki. E ta splika e dòkter kon mi ta, e di ku mi ambulans ta bin buska bo awor aki. Mi di kuné, No yu, mi met ta bai hospital. E di ku mi, Absolutamente ku no, bo ta yanda un tia. Mi di kuné, No, ata mi ki bonbon, ke mi a wak den mi mente, Tur mi e ta bonbon. ora ei, sí, Den mi tur e mente, ora ei. sí, den Kualke mi hende, mente. kualke hende lo a drenta panik. Ama keda trankil, mi ta no yu. E di bo lenga ta pisa, mi di kuné no, mi ta papia bon bon. It's the mind, eh? Sí, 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 sí. Versus the body. E ora mi di kuné, ok, mi ta primintí bo un kos. Mi no ta kore bai um, hospital mi mes, ma yama un otro amiga. Kan Glenn, ami no ta ta komprondé ki ta ganda, ma yega hospital, tur e ta warda mi, e kos ta manera un panik, anto ami ta manera what's going on? Ke meni ba yega hospital riba bo pia? Un style ku mi tar kurpa lam pero kanando. Sí. Ami ta ainda manera nada, nada no ta pasando. Ok, ok, Mi, ok. mi otro amiga e ora na kita mi fo'i dje, na bai ku mi den un kamber, mi ta papia ku e brudernan, nan ta blo hasi test, anto mi ta manera ok, ki ora boso nan ta haña algu, ki ora boso nan ta haña algu, nan ta manera nos no ta hañando nada pasobra mi ta wende gezond. Sí, sí, Nos sí, no ta sí. hañando nada, nos no ta komprondé ki ta pasando ku bo, pasobra tur test, tur kos. Pero mi a ripará, Glenn, m'a kuminsá astral project muchu hopi n'e momento. Ke men, mi, mi soul ta ta muchu drenta sali. Sí. Anto mi ta Ok. manera. Di, di, di splika brevemente kiko ta astral project pa nos uh, hendenan ku kisas no ta komprendé. Astral projecting ke men di ku bo tin e abilidat E ku bo ta abilidat. Of den bo soño tambe hopi di nos tin e abilidat ei pasobra bo ta konektá na bo kurpa na un energetic cord. Ta p'esei ora bo muri e cord ei ta wòrdu kòrtá anto that's it. Bo ta detach di bo body, you go whatever you think that you go. Astral projection tambe ta mesun kos. Bo por hasié na soño òf lantá ku bo ta saka bo kurpa hopi bia. Ami pa mi ta hasi uso di esei tin bia pa mi eksplorá e omgeving. Ja. Mi So, no ta ta asina importante pa versa. nos, ta importante pa nos hendenan sa ku e ta posibel. Tur hende por hasié. Tur hende por hasié. Tur Bo hende por tin, hasié. sí. Anto, pero bo mester ta konsiente kon bo ta hasié, anto tin práktikanan atrobe pa bo Natural. hasié. Pero mi Natural. ta ta ripará, mi ta bai bin hopi, mi ta bai bin hopi. Anto mi amiga bin wak mi, el a pidi nan pa bin wak mi, kaminda mi ta den e kamer, Anto Ke el men a den wak mi. momento na, si, si mi interrumpí, Sí. den momento na e ba bira super sensitive na Sí. e astro projection ei. Sí, anto ku mi ta ta sinti ku e no ta pasando bou di mi kòntròl. Juist. E no, ami no ta kontrolando. Dus, ora mi amiga kana drenta, anto mi di kuné kue mi telefòn pa mi. Anto e di ku mi, Sharifa, bo ta grijs, bo ta birando shinishi. Mi di kuné mi no ta sinti mi bon. Anto m'a kuminsá mi di kuné kue mi telefòn m'a kuminsá voice, gewoon voice hende. Voice mi mama, voice pidi nan bin ku mi yunan. Anto el a bira wak mi, e di ku mi, Bo ta sinti bo bon? Mi di kuné, No, mi kier sa I'm not gonna make it. Anto el a bira nervioso. Paso mi ta ta letterlijk sinti mi ta bai bin, mi ta bai bin. Anto yu hende no ta yuda mi pa kaba. Yu hende. Anto mi ta kòrda den un di e bainei, mi ta kere na e momento ei mi mama na yega. Pasobra mi a tene tur hende trankil. It's like, okay. Mi yu na yega, anto den un di mi astral projectionnan mi ta wak tur hende. Dus bo ta manera abo ta riba ta wak henter tur kamber, tur hende bezig, anto mi ta wak mi kurpa, anto mi ta manera okay. Anto mi einanan mi a bin realisa ki ta pasando. Ta un OBE bai. Si, einan mi a bin realisa Kiko ta pasando? Out of body experience. Un experiencia, lo cual que tabata experienciando en el momento ta un experiencia fuera di su curpa. Sí, mi no ta ta tin e control mas, ke men mi soul a disconnect. El, el a, el a bai. Anto mi ta kòrda, ami tin mi soul family, asina mi ta yama nan, henter mi tribu di Injan, mi tin mi protective angels nan, I know them. Anto mi a kuminsá mira nan. Anto, eto, pero Glenn, mi no por gaña bo. Out of your body you don't feel pain. Hende no ta kere. Si bosan ke libra di e e e dolornan di di ta humano bo tin ku detach for di bo kurpa you have to be spirit anto e ta ta un dushi gevoel anto e vraag tabata ta bo ta kla of bo ke bai bek e tabata un momento pa tuma un desishon. So eigenlijk e ora ei bo ta tin dos den uno bo ta tin un OBE plus un NDE. Un near death. Plus un near death. Yes. Sí, sí. Anto, mi ta ta bira wak nan, anto nan ta bisa, bo a lubida pakiko nos a manda bo na mundu. You forgot. Dus bo a desvia for di tur lokual ta bo mission. Yeah. Kòrda bo, m'a desvia den estudio robes, m'a desvia den trabou ku mi ta kere, m'a bai hasi customer service. Dus m'a bai hasi lokual Ay, m'a kere. Tòg ku ta mi passion. Pero my real purpose and passion, nan ta bisa mi na e momento ei bo a lubidá. Anto nos ke bo kòrda, anto bo disidí. Eigenlijk, mi tabata di bai bisa I'm done, because I was done with the pain. Anto, I'm done. Pero atrobe, ora bo ta out of your body, ta manera no tin muraya. E no ta eksistí. Dus mi por a wak Mi por a wak tur hende enton mi ta wak mi yunan ta yora, mi dos yu muhénan. E e Glenn ta nan dos, mi di mi no ta kla, anto mi a hasi un promesa n'e momento ei ku ora mi bai bèk mi ta bai fulfill mi purpose. Mi ta kere mi hala un rosea mas, m'a lanta mi di ku e bruder yama e neuroloog, mi sa ki mi tin. Promé ku nos yega nan, esei tambe ta un parti masha fasinante mes. Ta importante pa nos laga nos hendenan ku ta akinan ta wak e programa aki sa ku ora ku bo sali for di bo kurpa, ora ku bo ta den bo near death experience, ora ku bo ta den OBE, OBE, ta importante pa nan sa ku bo no ta pèrdè bo consciousness. No, bo consciousness t'ei. Bo sa bon bon. Ya, bo sa bon bon. Bo sa tu, ke men, mes kos ku bo ta den e kurpa aki, bo sa bon bon ora bo ta fo'i di kurpa aki. Mes un kos. Very important. Sí. Ok. Kontinua numa. Bo neurologo. M'a yam'é, anto e señora hulandesa ke a bini, anto úniko kos ku ami por a hasi ta kue su man tene. Ma kue tene hal'é bani mi. Mi di kuné, mi no sa den kiko bo ta kere, and I don't care. Pero mi ke pa bo sinti mi awor kento mi ta bay bisa bo precies e kos ku bo san ta buska unda e ta. No puntra mi kon, pasobra mi no tin tempu pa keda hasi mi hopi pregunta. I mi no sa ki keda, pasobra mi no ta dokter. Pero ku su man tene, pasobra mi mester connect kuné. Mi mester Ami ta connect. bay bisa bo. Kiko ta mi problema? Ami ta bay mustra, mi ta bay guia bo pa bo sa na unda e problema ku mi kurpa tin. Aha. Anto mi di kuné e ta algu ku mi ta mira den mi brain, pasobra mi ta mi ta por haña un hersenbloeding muri. So erg, mi ta tin muchu ora kaba sin zuurstof. Anto mi a splik'é ku e ta den mi brain, na mi banda rèks, banda mi orea, anto mi a mustr'é. E muhé a keda wak mi e di. Kon sigur bo ta? Mi di kuné 99.9%. El di ku nan scan e mucha aki pa mi pero dun'é contrast. Pasobra abo abo ta mira den bo kurpa unda precies e kos ta. Sí, sí. Pero mi no sa kiko ta. Mi no sa kiko ta. Mi no tin nomber p'e. I don't know what it is. Sí, pero e punto ta E hende ku bo a puntra ei si por make sense na lokual ku abo ta bis'é, pasobra ta su trabou. Korekto. Pero e kos tambe, e kos ku mi a gusta ta ku su openness, pero e tabata e hende korekto n'e momento ei. Tende, ora mi a konta mi neuropsicoloog ku a yuda mi den mi recovery, e di, Sharifa, bo ta un mucha di hopi suerte. Pasobra ta e neuroloog ei. Ke men di, Nada no ta pasa por nada, Glenn. Ta bisa mi ta bisa nos tragedianan bo tin wak nan como blessing. Paso si no ta ta e muhe ey e dia ey na warda lo m'a muri. Paso e otronan lo no a kere mi. Ok, nos tin cu wak nos tragedianan como blessing. Si. Very important. Scucha mi bon. Sharifa a hañ'é den un situacion di bida y morto. Y den e cross point ey, Kiko ta e lokual ku nan a bis'é? Ba desviá. Sí, ba desviá. So, universo tin ora ta permití nos pasa den tragedia, no pa mata nos, pero pa lanta nos fei soño, rekordá nos kiko ta nos propósito aki na mundu. Kontinuá, very good, very good, I love this. Ora ku el a hasi e scan, mi sa ku el a saka mi, mira mi a mira hendenan kuminsá bin na mi bloedverd, ke men yen angua, ke men nen a rak en panik. Anto mi ta puntra kiko ta pasando, e muhé ta bin bisa mi, M'a hañ'é, we hebben het gevonden. E di bo tin un, mi ta pisa bo despues. Dus nan a behandel mi, hinka mi den un kamber den neurologie apart. Nan ta net den temporada di covid, nan a sospecha ku mi tin covid, nan a kore yama dòkter Izzy, Pasobra na Italia hopi hende tabata muri di blood clot, di Sí, sí. trombose. Trombose, Dus sí. ora mi ta den mi kamber, e di ainda mi no sa kiko mi tin ami, pero nan ta bezig ta behandel mi, anto siguiente dia e dokter a bin, m'a bolbe haña un tia e siguiente dia trobe. Ya. Anto E ora ei el a bisa nan mas bloedverdunner. Nan mester a tene mi hopi isolá pasobra mi kurpa no por kòrta, pasobra si no mi ta bluda dood. Mi sanger tabata hopi awa. Anto un ora mi a stabilisá un tiki, el a bin riba mi kama, tene mi man atrobe, anto e di ku mi, Meisje, mi no sa kon basi e koi, pero bo mes a skapa bo bida. E di ku mi, Bo tin un trombose, bo sanger a bira diki dor di e hormonanan, ekseso di hormonanan ku bo a haña. Abo bo kurpa no ta verwerk e kos ei bon. Anto el a bira un prop, anto e di ku mi, pero frapan ta, hopi hende ta haña un trombose na pia, na pulmon, na kurason, na brasa. E di di bo a schiet asina duru, e di bo tin un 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 flow asina duru di energia, bo a shoot e koi mand'é den bo brain. Den bo brain. Anto Increíble. den un den un deep vein ku hopi bia bo no ta wak riba un scanner. E di, bo sa kuantu hende ta muri di un hersenbloeding sin sa ku ta un trombose paso nos komo dòkter no por detekt'é e kos ku bo haña aki ta den buki nos ta wak òf el a yega i pasa pero we weten het niet. M'a tende e e kon yam'é? Den entrevista bo ta ta huntu ku un. Dòkter Rodney Stewart. Rodney Stewart a bisa den entrevista ku e lokual ku Sharifa haña ta Un bia den mil hende por haña koe. Sí. Sí. Ke mende posibilidat pa un hende na Kòrsou haña ta chikí. Hopi chikí. Hopi chikí, hopi chikí. Pero mi no por gaña bo, Glenn. Hospital a trata mi asina bon. E hendenan aki i ama dun mei. Ke men siguiente dia, fisioterapeut, ban Sharifa, bo tin un move. Pasobra ta un tia. Bo tin ku, bo tin ku move, bo tin un lanta kana. Nan ta hasi mi yen pregunta. Oogarts. Tin par di kos a bai atras. Sí, sí. Pero m'a keda un siman nei den hospital. Mi mester hasi tambe e di dos dia ku m'a e tia, e preshon ta ta asina duru den mi kabes, mi ta kòrda nan di ku mi no su bai duna bo un pùnksi den bo wèrvelkolòm. Ami sa ki mi wèrvelkolòm ta, Sharifa. Mi sa ku ta mi flow di energy ta pasa den mi wèrvelkolòm. Dus e ta lógiko ku nan tin ku bora einanan pa saka preshon di mi kabes. Pero úniko kos nan di ku mi, e dòkter di ku mi, bo tin bai koperá hopi bon ku nos pasobra nos no por doof bo. Si nos doof bo, mi por mishi ku nervio ku bo ta keda lam. E kos aki mi tin bai hasié ku bo bei, m'a bira wak e. Anto atrobe, Sharifa, nan di ku mi drumi den fetus position. Wak kon bida ta, bai bèk den bo fetus Bai bèk. position. Exactamente. Mi di ku nan, Nam un chèns di hasi breathwork saka mi mes fo'i mi kurpa. E zusternan a bira wak mi. Nan di ku mi, Kiko? Mi di kuné, Si, si, si. Nan mi saka mi mes fo'i mi kurpa, anto ora mi ta seki bai, mi ta bisa bosnan ya, bosnan ta kuminsá ku e práktika. Pasobra nan di ku mi, Bo tin ku, bo tin ku keda ketu ketu, bo no por move. Shona, nan ta bai bora, bora den bo wervelkolom drenta. Kaya mi a kuminsá ku mi breathwork, e zuster a bisa Anto, na banda anto, mi, an, tene mi man. no se olbida e bisa, E e eseinan ta siele sin verdovo. Ke mene e e ta doloroso. Sí, sí, so I know. Um, e zuster a sinta banda di mi, un ta tene mi man, esun ta, anto mi ta hala rosea, anto mi ta kuminsá meditá, anto mi di ku nan, ya, go. Anto nan a hasi nan kos, nan a baha preshon, e zuster a keda wak mi, e ta mane, wat heb je net gedaan? Bo sa kon? Ja. Anyway, pa tur hende, m'a bira bon ku tur hende den ideanan si, pasobra tur hende ta bin puntra mi manera ta kiko, kon bo ta hasi kuné? Pero bo sa Glenn, mi ta kòrda nan ta ta trese tur anochi pa mi Xanax pa mi drumi, pelache mi ta tuma nan tira nan den mi lachi, tuma nan tira, dus ta tin sierto konan mi no ta bebe, nan a kuida mi masha bon mes, pero m'a kuminsá ripará ku M'a perde memoria. Dus. Ja, ja. Mi ta manera what's going on, what's going on, what's going on. Tin konan ku mi no ta kòrda. Dikon mi no por papia hulan. De, den mi mente ta tin yen kos gaande. Sí, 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 sí. Ora ku nan ta ta momento pa mi bai kas, despues kas un siman, mi ta haña tur e dòkternan a bin sinta papia ku mi, duna mi un saku di remedi, nan di ku mi, Sharifa, bo no por kore outo mas voorlopig, bo no por kiko. Mi a yen, no, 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 no. Ba bira trombose pashent, bo tin ku keda Skucha bon, saka, Shonan. bo tin ku Skucha keda bon. kiko, ke men tur kos, praktikamente bo no por traha mas, anto ta net den covid, bla bla bla, m'a keda sinta asina aki, mi di ku nan, oh, ok, watch me. Anto m'a duna tur un brasa, mi mama bin, nos a bai kas, mi no por gaña, ora m'a yega kas, i nan ta e momento ku mi a kibra, pasobra mi di, M'a puntra mi guianan spiritual why I played by the books. Sí. Mi ta tin hopi mixed feeling, ta tin rabia paso mi a purba biba e bida di lo mehor posibel bou di nan guia, why? Dus why me? Dikon? Ami kier a kuminsá traha, mi ta kòrda e siguiente dia mi di ku mi business partner, no, mi por ta den reunion den Zoom, nos tin un koko Hulanda, ami a kuminsá yora pasobra mi ta manera dikon mi no ta komprondé hulandes, dikon e kos ta den mi brain pero e no ta sali fo'i mi boka, dus mi ta ta confused den e mundu ki tin konan ku mi no ta kòrda, optellen, aftrekken, I was confused, anto mi ta ta yora riba mi mama, e úniko hende kapas e koki ku mi ta ta mi mama, dus mi a bira un mucha bèk. Increíbel. Anto dado momento den un soño. Ta manera kos ku bo mente a erase kompletamente. Anto mi guianan a bisa mi den un de soñonan ei, Bo mester a muri pa bo kòrda di bèrdat ken bo ta. Bo mester a muri pa bo bai kòrda di bèrdat ken bo ta. Anto Glenn, pa ami e periodo di Covid Tabata e periodo di mas bunita di transformacion di mi bida, pasobra mi ta tin tur e espacio. Danki Dios financieramente mi negoshinan a drei, cu mi por a mantene mi mes, cu mi a bay haci tur mi practicanan di spiritualidad pa conecta mi mes bek, anto bay remember. Anto het was zo mooi, healing, remembering, Mi por a kòrda mi birth, dia m'a nase. M'a bai zo diep. Anto mi mama ta ta spanta, pasobra kada bes mi òndèk un kon mi ta bin puntr'é. Mi ta ònt, e ta bisa mi, Sharifa bo no por kòrda, bo ta tin tres luna. Sharifa bo no por kòrda, bo ta tin seis luna. Mi ta bis'é, I, Increíbel. anto mi ta ta bis'é, Ma, I can remember. Pero mi no por kòrda un kos di aña pasá òf un kos di awor ei. M'a kuminsá remember kosnan muchu Way bieu. back. Way back. Despues mi di kuné, wara, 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 mi ta kòrda kosnan di otro lifetime. Di ki. It was beautiful. Anto enanan mi a kuminsá a buska guianan spiritual, ègt gurus. Hendenan lokal pa yuda mi komprondé kiko ta pasando mi. Anto m'a kuminsá studia. Paso ora mi a realisá, ok, m'a afektá rechterkant di mi brain, práktikamente nan a keur mi af, m'a haña un rapòrt di e neuropsycholoog ku mi ta práktikamente afgekeurd. Anto mi di, no, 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 wara, wara, nos brain, m'a kuminsá hasi lógika, nos brain ta tal, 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 I can rewire, I can send, I can, I can do that. Sí, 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 sí. Dus m'a usa ègt mi añanan pa recover, pa komprondé, pa manda kos, connect back. It was beautiful and here I am. Sí. M'a bai studia un kos ku semper mi ker a studia for di yòn. M'a druip dos bia paso m'a m'a bira dyslectisch, mi no por skibi chronologisch. Dus tin par di kos a pasa, Sí, sí, pero bo sí. sa Glenn, mi no a laga eseinan kibra mi, m'a laga nan Eigenlijk fortalece mi, anto mi ta papia beautiful about it. Si, mi no ta Sharifa antes, mi ta Sharifa nobo. Si, mi no ta kiko. Dus mi ta embrace eigenlijk tur e konan ku a pasa, paso e tabata bunita. Tabatin hopi detayes, pero mi ta kere nos ta papiando kasi dos Definitely, ora. si, si. Pero mi ta riba e pad ku mi ta suppose di ta, mi a bira un un mind coach, mi a sertifiká mi mes pa komprondé e órgano aki. Holisticamente m'a bai hasi hopi traininganan pa mi comprende tur loke ta chakra, energia, ku mi a haña palabra pa konan ku mi ta sa kaba pa mi por yuda guia otro hende. Rosea m'a bai certifica como un breathwork facilitator ku mi ta yuda hendenan kon pa nan por cura i sana nan mes usando nan rosea. Clear bo chakrasnan, healing bai bek pasobra tin bia bo tin ku bai bek pa rewrite i understand sierto kosnan anto bini bek. M'a bai studia sexualidad paso pa ami hopi di e miserianan ku ta bayendo rond di mundu ta paso nos no ta komprende e energia sexual di un manera sagrado, nos ta us'é robes kual ta pone nos atraé partnersnan robes. Pues m'a studia e ser humano completo cu mi por yuda nan awendia, entonces esey, esey mi ta haciendo. Dus mi tin One Care ke tu bay, pero mi ta bay cambia henter e filosofia di One Care, hinke mas den mindfulness, saké un tiki fo'i corporate. Mi tin un, un e tres, no, cinco aña pasá m'a lanta un concept University of Life, Universidad di Bida, anto mi tin Bloom with Shari. Anto awe mi ta mira Tur tres por bai huntu pasobra it's about the human. Anto atrobe recondition e ser humano ta importante. Tende un hende papia vanuit un otro perspectiva con ami ta regula tur locual ta pasa mi cu no ta nada otro for di loke nan ta pasa abo. Mi tambe a pasa heartbreak, mi tambe a pasa decepcion, mi tambe a wordo traiciona, mi tambe a haci hende cos cu mi mester a bay realisa. Anto esey ta e bunita, esey ta e universidad cu nos ta biba den aki. Hopi bunita. Locual, locual prome cu nos, nos laga bo bay, locual cu nos por saca, ami ta saca for di e, e E testimonio of e e e e e experiencia cu abo a pasa door di dje ta cu nos posibilidadnan ta sin limite y nos tur mester yega na e realisacion cu e ta posibel. Anto mesun cos cu Sharifa a hasi su due diligence, pasobra na momento ku e tabata ta pasando den momentonan di su rekuperashon, ya durante e temporada di Covid, el a el a hasi un kos mas importante, el a bai studia, el a bai informá i eduká su mes, el a aserká ekspertonan pa yud'é komprondé e lokual ku a pasa kuné, pa asina e por No ta ta djis un experiencia, e por sigui huzele den su bida y awor aki e ta huzele tambe pa yuda otro hendenan. Ok? So, um, con hendenan por acerca bo si nan ke wordo yuda of si nan ke haña conseho, etcetera? Mi number di telefòn ta sinku diesnuebe, 96, 99 i nan bo por whatsapp mi anytime. Hopi Sinku, hende a diesnuebe, Aha. sinku unu nuebe, Sí. nuebe seis, nuebe nuebe. Esei Wara, ma wara, wara. ma pone Wara mi den djis. Wara mi djis un rato así. den comments ma pone e number di telefon. Ah, es. Pa esnan ku ke drenta den kontakto ku Sharifa, ya, e ta un un persona ku por yuda bo pa bo por Sí, haña sorry. kontesta riba e tipo di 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 eksperensianan asina aki. I e Sí. programa aki, e programa aki manera nos a bisa e programa aki ta un programa, e ta un plataforma kaminda nos ta duna personanan ku tin tipo di eksperensianan asina aki bin trese nan testimonio, trese nan eksperensia pa asina nos hendenan por haña sa ku nos bida no tin limitashon na dje. E úniko limitashon ku nos tin na nos bida ta esun ku nos mes ta permití. I ta importante pa nos por hasi esaki pa motibu ku nos mester lanta fe soño. Bo sa Glenn, un kos ku mi ta konsehá tur hende, Beibel a wòrdu skibí dor di ser humano. Beibel no ta mas bieu ku 2000, 2000 ai? 2000, sí, mas o menos. Djis laga nos kuminsá pensa, human civilization ta eksistí sigur sientífikamente probá pa mas ku 6000 ai. There's more than what we know. Exactamente. Anto atrobe, bo ta sernan divino sin límite, anto bo tin un liniahe. Konosé bo liniahe, konosé bo historia, komprondé kiko Kristu, Hesus, promé ku el a bira Kristu, ker a splika nos. Beibel ta un kodering di hopi kos. Beibel ta un kodering di bo kurpa. Anto ora bo decode e kosnan ei, bo ta bai komprondé hopi, hopi mas tantu. No biba pa biba, no skohe ròl di víktima. E kòki ta bo pelíkula, skohe bo ròl konsiente. Si awe bo ta víktima, tin métodonan pa bo por komprondé e dikon. Anto loke mi ta yuda hende semper ta pa komprondé nan propio psychology. Pasobra bo tin un programming. Mi tin ku hasi bo konsiente di esei. Ora mi yega e nivel ei ku bo, nos ta ban heal. Sanashon ta hopi importante. Bo tin ku bira bo propio sanador dor di komprondé. Despues mi ta hasi bo e mago. Bo ta bira un alchemist, e mago di bo propio reguladó di emoshonnan. Bo tin ku siña tur e kosnan ku ta pasando awendia den mundu, vooral hendenan ku ta Agresief. Un hende no ta mata pa mata, un hende no ta hòrta pa hòrta. Tende, ami ta sinta papia ku prezu, ami ta sinta papia ku, I talk to everybody pasobra pa ami ta bunita komprondé dikon bo a tuma sierto akshonnan. Ora mi komprondé, e ora mi por yuda bo den bo forma. Ami no tin one size fits all, it's about you pasobra bo ta úniko. Nos kada un ta úniko. Mi workshopnan, mi ta duna hopi workshop ku hopi hende no ke invest den nan mes. Shonnan, stòp di keda bisa atrobe mi no tin sèn. Si bo ke un kos, bo tin un manera pa yega na dje. Anto ta yega e momento ku ami tambe mester a sakrifiká sierto kosnan pa a invertí den mi evolushon i edukashon. Asina bida ta. Nada no ta por nada. Ke men di Tin kosnan ku nos ku a bini e mundu ki ta hasi gratuitamente, pero tin kosnan ku nos tin e derechi pa monetariamente nos tambe wòrdu honrá ku esei konforme tur nos eksperienciasnan. Bo no ta solamente mama, tata, kasá, yu, bo ta bo mes. Anto e kos ku bo a bini na mundu aki ta pa kòrda ken bo ta, anto tin hendenan manera nos, Glenn tambe ta un ku su plataforma, ku ta yuda. Mi tin kada dos luna ongeveer un workshop, Glenn, e ta bai ta dia 3 di mart aki, e yama E Sekretonan Sagrado. Kaminda ta un momento di aha moments ku mi por splika bo bo shete bodynan, bo shete inteligensianan, bo shete chakranan, anto e shete sekretonan shamaniko ku ta bai siña bo to a happy healthy relationship. Nos ta hopi di focus riba e otro sin enfoká riba nos mes. It's all about you, anto ora abo ta bon, tur kos rondó di bo ta bon. Awe mi no ta un trombose pashènt. Mi tin kuater aña sin ta bebe ni un remedi, mi ta bèk na mi mes. Mi ta konektá na luna, solo, tera, awa, everything, tur e elementonan. Mi ta mi a siña regulá mi tambe emoshon. Mi ta bibando un tantric lifestyle, m'a studia tantra, tantra práctica, m'a studia cosmic sexuality cu ta the highest form of connecting with another and with yourself, erotologia. P'esei mi ta bisa, tin mas cos prome cu Bijbel. Educa bo mes, pero bo tin cu habri bo mes. No limita bo mes. Religion ta un base, un guia. Anto dia m'a bisa mi ke explore. Mi a saka di tur religion ku mi a explore e lokual ku pa ami mi ta sinti bon, ku ta ku ta amor i pas anto serve. Amor, pas anto sirbi. Esei nos mester wak ku nos tin en komun. Sharifa Yanga, mi kier a gradisí bo pa tabata ta den nos programa i manera bo mes a manda un par di video pa bo kaminda pasobra mi ta un relationship coach i lo mi ke graag un dia pa bo bin bek pa asina nos por papia riba e parti enton tresiendo e parti di bo praktika di yuda di e parti di seksologia kon importante e ta. Dus mi kier a gradisí bo mi tin sigur ku e Esunnan ku ta riba e live streaming aki, esunnan ku lo bai mir'é lo bai saka hopi for di esaki. Lokual mi ke enkurashá tur hende ku ta kinan drenta den kontakto ku Sharifa pa asina bo tambe por haña e konosementu pa bo por awake i deskubrí bo full potential di e persona ku bo ta. Very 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 important. Ami ta den e journey aki, mi tambe ta un persona ku ta studia i mi mi a yega den lugar kaminda mi di ok mi a topa ku Sharifa mi tin kontakto kuné i mi a disidí ku mi ke bai siña mas di dje tambe. So E Glenn, bo sa posibilidad, ki mi, e sa ki mi ta posibilidad, ku e mi ta posibilidad ei. Mi ta areso mi ta konosé hopi hende grandi, mi bida ta drai rònt di hendenan holístiko, awaken, anto mi ta haña frappant tin bia mi tin hendenan mas grandi ku mi, pero mi ta kere mi soul ta asina bieu, esei tambe mi sa, shona wak ta hopi ku e konta tin, mi sa ku mi soul ta hopi bieu, anto mi ta ketu bai ta unravel knowledge nan ku ora mi nan unravel mi ta bai buska pa sa. Ami hopi di mi coachnan no ta lokal, mi tin hende lokal ta traha kuné pa mi lifestyle, pero hendenan ku a ègt habri mi bista ta hendenan non-western, ku no ta bini di tribu òf ku ta indjan, ku ta henteramente otro. Ora mi a komprondé mi liniahe, mi mester bai buska mi hendenan bèk pa mi komprondé sierto kosnan. Anto e kos ei ta asina bunita. E ta hopi bunita. Anto e tempu di Dios ta perfect pa tur hende. Nan por volg mi tambe riba Bloom with Shari. Bloom, B-L-O-O? M, with na ingles. Shari ta ku. Pero Bloom, ku doble O? Bo ke mi skibié den e chat? Sí, skibié den e chat. Ya, einan por. Añe mesora mesora. Mensen, do your due diligence. Drenta den contacto cu Shari. Mi, mi no por, mi ta, mi ta manda nan pa bo. Bloom with Shari of Simply Shari. Bloom with, with Shari. Shari of Simply Shari. Mi ta skibi Shari cu Y, no? No, Shari cu R-I, korte I. Oh. Mi nomber ta Sharifa, cu tambe tin un nificacion. Ok. Nos tur su nomber, cu ta bo mantra di tur dia cu ene ta yama bo, p'esey oudersnan wak con bo ta duna bo yu nomber, ta tur dia bo ta cast e spel di e nomber. You're casting a spell. Mi nomber ta traha di mi tata cu mi mama, anto frapa, echt traha, nan a trah'é, paso antes mi ta corda den mi omgeving no ta tin hopi Sharifa. Eigenlijk ta un nomber cu bo no tende facil, pero despues den Arabenan, Hindue, Hindunan of Moslimnan, mi nomber tin un nificacion masha bunita mes pa nan. Den nan cultura e ta un nomber comun. Increíbel, no? Nada no ta pasa por nada. E bo ta mira cu universo ta, ta, nos ta bisa conspira hasta e tramen di nomber. Si, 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 si. Bo comprende? Si. Pero, mensen, Pa nos tabata un placer pa tabata tin e entrevista aki, ami ku Shari, i pa nos di e programa aki ta un placer di tabata tin Shari. Nos kier a un bia mas yama bo danki Shari, danki pa bo Placer. pa bo pa bo pa bo vulnerabilidad, danki pa bo tempo, pasobra siman pasa mi a contact bo, danki pa a share ku nos tur esaki i mi ta confia ku hendenan ku ta aki riba lo drenta den kontakto ku bo pa asina nan tambe por yega na e lugar kaminda nan tin derechi di ta. Mi ta kere Glenn nan Falta tin nan ku gewoon birth analisa. right. Birthright. Sí. Bai analisa un ratu si bo no ta kontento ku e hende ku bo ta, kaminda ku bo ta. Exactamente. Ente kaminda di ta momento pa bo buska yudansa di hendenan ku un mindset diferente. It's all about that. Nos no mester agree riba tur kos, Sí. pero. Loke hopi hende no ta komprondé, knowledge ta lokual mi ta duna bo. Mi ta yuda bo den práktikanan paso lesa so sin praktiká no ta bira wisdom. Wisdom ta loke ta integrá den bo DNA, den bo kromosoomnan ku bo ta sigui pasa over pa bo otro generashon. Ora nos ta papia di kibra ku kadena, this is what we mean. No simplemente hinka rudia anto nos ta keda mesun kos. Knowledge and experience is wisdom. Anto den bo gendenan bo tin wisdom ta kore. Unravel nan. Unravel nan. Di berdad. Ok, shownan, masha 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 danki. Nos a despedí. Um, promé ku nos despedí, mi kier a anunsiá for di awor aki ku otro siman, otro siman dia kuater nos lo bai tin otro entrevista. Na mi, na mi mustra esaki. Nos lo bai tin un otro entrevista ku dos otro persona ku nos lo bai tin entrevista ku nan. Kual ta e dos personanan aki? Ya? Kual ta Arnaldo Hurtado i tambe Leonilda Mora. Dos persona tambe ku ta tin nan eksperiencia spiritual ku nos lo ban papia ku nan, espesialmente señor Hurtado ta un persona di edat mas grandi ku mi, pero e tin su eksperiencianan, mi ke men di e lo bai ta interesante. Mi a kombersá kuné na telefon i e ta un persona ku ta bale la pena sinta kombersá kuné. I si bo ta un persona òf si bo konosé mas persona ku ta tin ku tin eksperiencia riba e mundu spiritual aki, mundu místiko, i si ta tin hende ku ta tin eksperiencia di NDE òf OBE, bini laga nos tin kontakto pa asina nos por hasi entrevista ku bo pa asina nos hendenan por sa e e posibilidatnan amplio ku tin efonan pa asina nos por siña konosé e ken ami ta, ken abo ta. Sumamente importante. Un bia mas nos kier a gradisí Sharifa pa su tempu i nos kier a gradisí tur esunnan ku ta ta huntu ku nos awe meinta tambe, esunnan ku lo bai wak e video aki i invitá bo pa wak nos den un otro un programa. Sharifa masha danki! Un placer y danki na tur cu a scucha mi dos ora largo. Blessings. Vale la pena. Tur cos bon. Danki igual. Ciao.